La forma correcta de colocarse el estetoscopio es con las olivas viendo hacia enfrente. Vamos a ubicar las zonas de auscultación pulmonar con la primera, que sería el vértice pulmón derecho. La segunda, que sería el lóbulo superior del pulmón derecho. La tercera, que es el lóbulo medio del pulmón derecho. Y la cuarta, que es lóbulo interior del pulmón derecho. Y luego nos vamos a la parte de atrás, donde está el vértice del pulmón izquierdo, en la parte de acá arriba. Lo seguimos más abajo al lóbulo superior del pulmón izquierdo. Y finalmente llegamos al lóbulo inferior del pulmón izquierdo.